Outstanding work in North Africa, Lieutenant. Operation Torch was a success. With our forces pressing Rommel from the west and Montgomery's British troops closing in from the east, it looks like the Africa Corps' days are numbered. Major Grillo was quite impressed with your actions, and he specifically requested you for this next mission. Again, what I'm about to tell you is top secret. As you may know, our primary advantage against the German U-boat threat lies in our ability to detect them with ship and airborne radar. Unfortunately, we've learned that the Kriegsmarine has developed a new piece of equipment, a kind of radar detector called the Naxos, which will enable wolfpacks to find the blind spots in our patrol sweeps and once again attack Allied convoys with impunity. This would give the enemy a tremendous advantage, shifting the balance of power in the Atlantic back to the Germans. The British are researching a way to neutralize this new technology, but I fear it won't be ready in time to prevent the carnage that could result from this Naxos detector being deployed by our enemy. Major Grillo has infiltrated a Kriegsmarine U-boat base in Trondheim, Norway, where the Naxos program has reached the prototype phase. Your mission is to rendezvous with the Major, assist in destroying the existing prototype unit, and steal whatever research documents you can find. This action should set the enemy back long enough to give the British time to develop an effective countermeasure. The Allied convoys that traverse the North Atlantic are the lifeblood of the war effort, Lieutenant. Let me be clear. This Naxos prototype must be destroyed at any cost, no matter what may happen to you or Major Grillo. Your transport, manned by the Norwegian resistance, departs at 0400 tomorrow, so get some rest. You'll receive additional briefing material once you're established in the field. Good luck, Lieutenant. I expect to shortly see you and the Major back here in London. This is White Rook. I'm in the guardhouse near the gate. I'm now standing in front of the window. You should be able to see me through the scope. I'm going to take out the guards at the gate. When I open fire, give me sniper cover. Then watch the perimeter for any reinforcements. Go on without me.
Gib ab! Versuch doch nochmal! Kannst mich noch! Lass ihn nicht! Hallo? Hallo! Sie gibt ja beim nächsten Mal mehr Mühe! Erschießt ihn!
Er ist bestimmt gut! Und wie gefällt's dir in Norwegen? Ganz gut. Achtung, Achtung! Du hast es nicht hier? Nein, kann ich nicht sagen. Wirst du. Tun wir nämlich alle. Gefreiter Gustav Vogel im Bereich 7 melden. Wie du meinst. Bild dir ein. Guten Abend! Ja, bitte. Ich muss Ihre Ausweispapiere sehen. Tut mir leid, sie können passieren. Kann ich Ihnen behilflich sein? Wonach suchen Sie? Achtung, Achtung! Norwegischen Mädel abgeblieben. Feldwebel Karl Dittmar in das Ausrüstungslager 2. Feldwebel Dittmar ins Ausrüstungslager 2. Das ist ja lächerlich. Warum macht der Widerstand sowas? Irre. Kaum zu glauben. Ach, das ist gar nichts. Die Norweger spinnen alle. Leutnant Gerwig braucht sofort 2 Ladefahrzeuge im Lager 1. Sie können passieren.
Deutschland zerstören soll? Ja, irgend sowas wahrscheinlich. Glaubst du, dass sowas funktioniert? Wenn überhaupt, dann bei der deutschen Armee. Zeigen Sie mir Ihren Passierschein. Die Papiere bitte. War mein Fehler. Hallo. Hallo! Hallo!
Hab ich schon nachgesehen! Ich schaue hier! Wie sieht er aus? Hat ihn jemand gesehen? Was war das für ein Geräusch? Der ist im Abluftkanal! Ich verfolge ihn! Du bist alle! Nein, das ist nur ein einziger. Der Träger, der soll 4 sein! Achtung, Achtung! Es befindet sich ein Saboteur im Stützpunkt. Er trägt wahrscheinlich eine Offiziersuniform. Geben Sie auf, den Sie nicht kennen. Alle Soldaten sind in Alarmbereitschaft und suchen nach verdächtigen Personen.
I wet myself. Let's go!